Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe keubeutulan lôn ka troh rumoh Jakarta. Nyan. Di Jakarta lôn tamong rumoh. Bunoe ka lôn woe cit sigoe. Ya, alhamdulillah, lôn ka Jakarta, lôn tamong rumoh, han sidroe tan lôn. Alhamdulillah, paih that poh 9. Poh 9, hana ureuëng sidroe. Nah, bèk teuk sabe ureuëng tanyoe fitnah, nyoe pat, kiban tacok, oke. Alhamdulillah, lôn jak teubiet nyoe siat. Lôn jak mita rukok. Kota Jakarta nyoe macet, rab han troh. Jadi taduek nyoe ka di Jakarta. Ka di Jakarta, teumpat biasa. Meunyoe baroe lôn di Bandung. Payah tapeugah mandum. Payah tapeugah troh bak posisi tapeugah mandum. Seumoga bansa lôn bèk teupeungaroh deungon haba-haba miréng nyang sabe ditujukan keu lôn. Alhamdulillah, paih. Paih poh 9 leubeh bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Azim, ya Muazim, ya Azim, ya Muazim, ya Azim, ya Muazim, ya Hayyum, ya Qayyum, ya Hayyum, ya Qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallah. Syedara lôn, alhamdulillah, nyang pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasul, takzim para ulama, muda dan tuha, dan saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu ureuëng droeneuh bansa lôn bansigom donya. Jadi, pakon kemudian lôn harus menyampaikan mukadimah dari lôn sebut, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Jadi, toh tamohon bak Po teu Allah, seumoga jiôh dari ureuëng-ureuëng nyang memang meuzalimi geutanyoe. Lheueh tabaca asma Allah, Ya Azim, Ya Muazim, Ya Hayyum, nyan tayue lindungi bak Allah, taseurah droe bak Allah. Hana lé cara, syedara lôn. Dan kemudian, yang batil tetap akan hancur. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Pakon kemudian lôn sampaikan nyan, bahwa karena berkembang baik dalam media sosial, alkhusus bak TikTok, mungkin bak teumpat-teumpat laén, nyan sabe diba fitnah terhadap lôn. Diba fitnah deungon sigala cara. Tapi nyang sangat peunteng ureuëng droeneuh, bék teupeungaroh deungon fitnah-fitnah nyang memang sengaja untuk dihentikan gerakan revolusi. Karena revolusi, kita jelas konsep penggerakan revolusi nyoe satu-satunya gerakan untuk kembali kepada perjuangan. kon gerakan aksi-aksi menolak kepentingan-kepentingan pemerintahan di Aceh. Nyan hana geutanyoe, nyan hana tatamong geutanyoe. Dan geutanyoe jelas tujuan jih. Tujuan jih untuk jeuet tacok merdeka nyan teuntée harus tapeutrang ilée persoalan-persoalan di Aceh, hana kompromi deungon pengkhianat. Nyoe kheueh nyang membuat para pengkhianat-pengkhianat nyoe seuuem, seuuem badan, han teunang diéh, han teunang diduek. Nyoe kheun tabaca wa qul jaa. Nyoe mandum ureuëng droeneuh neuniet wa qul jaa dan neubaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi taseurah nyoe bak Allah. Nyang penting, peue nyang lôn peugah nyoe, peue nyang droe-droeneuh teruskan haba-haba nyoe, nyoe han ék dibantah oleh soe mantong. Han ék dibantah, karena tasampaikan kebenaran. Tapeugah nyang beutôi. Karena meunyoe hana tapeugah masalah, han jeuet taselesaikan. Dan meunyoe hana tapeugah nyang salah, hana ituri toh nyang beutôi. Jadi, ketika ureuëng-ureuëng nyan ka ipeugét salah, teuntée mengganggu, maka dibalah fitnah deungon segala cara, dimita cara. Kok jih revolusi nyoe beuteurhenti, tapi justru bansa Aceh nyoe ka klimak kekecewaan terhadap peue nyang dipeulaku di awak partai politik, awak Muzakir Manaf, awak Malik Mahmud, nyan ka jelas-jelas. Man sang na su sanjo, pudeb ie lé aneuk, memang otomatis, ya. Meu'ah mengganggu bacut hana meudaleh. Dan kemudian, alhamdulillah, sabe lôn peugah, revolusi nyoe adalah solusi untuk talanjutkan perjuangan. Revolusi nyoe adalah cara-cara hana kekerasan. Nyoe mandum ka ideungoe, mandum ka dipeubeutôi ata nyoe. Tapi kiban cit dihentikan inoe cara. Cara jih dihentikan oleh pengkhianat, dimita cara. Dimita cara deungon segala cara, terutama keu lôn. Nyoe lôn nyoe tantangan keu likot keu lôn peugah. Keu likot kiri dan kanan. Tapi kita taseurah bak Allah. Peue nyang tasampaikan nyoe beubeutôi-beutôi taniet bak jiwa raga karena Allah. Karena tapeuseulamat bansa. Karena tapeuseulamat perjuangan. Karena beutôi-beutôi geutanyoe nyoe tapeubuet nyoe hana karena peurintah gob, hana karena diyue gob, hana karena keupeuntengan gob, tapi karena keupeuntengan ideologi Aceh Merdeka. Karena keupeuntengan peuseulamat bansa, karena keupeuntengan peuseulamat agama, karena keupeuntengan peuseulamat marwah dan martabat bansa nyang ka lheueh geupeurunoe lé wali, nyang ka lheueh geudidik lé wali. Nyoe kheueh tabeudôh lé geutanyoe di saat saban-saban ka neusaksikan keudroe ka 18 thon ka, ha, bahwa perjuangan Aceh Merdeka nyang geupeulopori oleh para pejuang-pejuang revolusioner Allahyarham Teungku Hasan Tiro dikhianati oleh gerombolan Malik. Dikhianati oleh gerombolan Malik. Nyoe kheueh awak nyoe nyang mengganggu, nyoe kheueh nyang beda penyampaian. Karena geutanyoe hana tapike, hana meu'oh awaknyan. Karena leubeh hana meu'oh lom keureubeuen bansa luar biasa. Leubeh hana meu'oh lom disiksa bansa karena perjuangan, demi perjuangan bansa siap keureubeuen. Nyoe nyang harôh tapeurhatikan. Bék hana meu'oh ngon pengkhianat. Nyoe kheueh nyang beda gerakan revolusi nyang tapelopori oleh geutanyoe di CRA. Dan nyoe keinginan bansa Aceh. Tapi nyoe adalah sangat mengganggu oleh pengkhianat-pengkhianat. Maka dimita cara. Peugöt aksi meunoe, peugöt aksi meudeh, kumpôi meunoe, kumpôi meudeh. Semoga revolusi nyoe beubék na dipeucaya oleh bansa Aceh. Kenapa singoh? Ketika Teungku Syeki hana hadir, setiap na aksi tuntut noe tuntut jih dipeugah, "Eh, Syeki, meunyoe ka lawan Indonesia ka jeuet." Sabe lôn peugah, nyan u mandum nyang na di Aceh adalah Indonesia. Ha? Nyan gubernur Indonesia. Nyan DPRA, DPRK Indonesia. Nyan partai-partai u mandum peukong Indonesia. Teuntée u mandum keukuatan nyan han ék talawan deungon keukuatan hana revolusi, kon deungon keukuatan people power. Nyan sabe lôn peugah. Teuntée nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe harus tapeugöt konsep peunggerakan nyang seb keukuatan. Karena ka lheueh tapeuleumah, watée di Bireuen ka lheueh tajak. Alhamdulillah, nyoe cara-cara revolusi nyang hana mengganggu, nyang hana bertentangan dengan undang-undang. Nyang asai itu hana tapeugah anarkis. Ka seb, dengan program berikut jih tasusun keukuatan beuseb. Baru kehadiran Teungku Syeki. Bék na demo PJ hana hadir Teungku Syeki, kai peusalah. Peue cit geupeugah-peugah mantong, hana geupeuramé. Jadi ka tapeugah, nyoe han ék tarubah keubijakan nyang ka kong kali kong, nyang ka lheueh lôn peugah bak video awai. Karena keubijakan nyoe na bak DPRA. Nyoe dimain sandiwara. Nyoe ka lheueh lôn peugah, pai nyoe hana peureulée lôn bri penjelasan, tapi nyoe beuneupham di uroe peue nyang tuan sampaikan ka meuthon-thon. Nyoe uroe nyoe bansa Aceh ka geuteurimong lam jiwa raga. Tinggai nyang han ék tagrak lom keukuatan badan ureuëng nyang ka sabe lôn peugah, badan bansa. Karena dipengaruhi oleh pengkhianat-pengkhianat dengan segala cara. Pun dipeurusak nan lôn, difitnah lôn dengan segala. Sementara fitnahnya hana terbukti, han ék dibuktikan. Tapi su lôn nyoe, su geutanyoe nyoe nyang tasampaikan, nyoe han ék, hana soe jeuet bantah. Nyoe kondisi real. Nyoe keuh geutanyoe, maka taseurah bak Allah. Maka lôn peugah, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Karena nyang batil nyoe akan talo asa-asaan. Nyoe peureulée na keusabaran geutanyoe mandum. Nyoe lôn sampaikan, pakon maka lôn ulang nyan, nyoe berkembang dalam TikTok, u mandum diseurang Teungku Syeki. U mandum diseurang. Tapi kon u mandum bansa Aceh biasa. Nyoe nyang dikirim-kirim oleh pengkhianat. Nyang dikirim oleh PA khusus jih. Nyang dikirim-kirim memang oleh gerombolan-gerombolan Malik dan gerombolan oleh gerombolan Muzakir Manaf. Nyoe sengaja dipeugadôh keupeurcayaan bansa Aceh terhadap sosok. Ka lheueh lôn peugah, hana meucéh lôn. Asai gerakan revolusi nyoe beubeutôi-beutôi substansi jih menentukan sikap bansa Aceh merdeka. Bék yak meuwa-wa si Malik. Bék yak meuwa-wa Muzakir Manaf. Lheueh nyan partai jeuet lagée nyan laju. Oh, han lôn tem lôn. Karena nyoe kon keinginan rakyat. Ka lheueh tabi penerangan bak bansa Aceh roh yang membuat ideologi hancur karena MoU Helsinki. Karena na partai, karena nyang gerombolan Malik sengaja dikonspirasi jahat, untuk dipeutalo perjuangan ideologi yang geurevolusionerkan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Rakan-rakan sikureueng. Nyang si Malik hana lam glé, hana bak Gunong Halimon nyan. Dan rak si Muzakir Manaf baru tateupeue watée ka damé. Watée ka meunyeurah baru tateupeue, bék tanyong pat droe watée muprang. Dikira prang thon 2000 meunyeurah nyan. Ha, prang dari 1978. Nyan ada dari 1976. Nyan adalah revolusioner pertama. Teuntée uroe nyoe aneuk miet-aneuk miet nyang hana teupeue droe dikirim oleh pengkhianat-pengkhianat untuk dipeukasot. Nyoe nyang lôn maksud, bék teupeungoh lôn ureuëng droen mandum nyang ka neupham persoalan nyoe. Maka lôn peugah sabe, meunyoe na menyangkut deungon lôn, keusalahan lôn, peue nyang neuteumé lé ureuëng droe, neukirém dan neutelepon lôn langsong, atau neutampilkan bak media deungon peue mantong, lôn hana masalah. Keutika ureuëng droe ék neubuktikan nyan adalah saboh hal nyang valid, maka jeuet neutelepon lôn. Dan apabila ureuëng droe hana jeuet neuikot sosok lôn, neupeugét sosok ureuëng laén. Nyang penting revolusi nyoe adalah tujuan untuk tatinteung lé pengkhianat-pengkhianat nyan. Ha, tatinteung di sistem-sistem pengkhianat nyan, nyang keu partai politik, al khusus PA. Nyoe harôh neupham syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat Teungku Ahmad Yatim, Teungku Zahrul nyang sabe aktif, subhanallah. Aneuk binéh glé dan nyang ka watée neulakée meuah, paksa Teungku Nazaruddin, dan berkah rezeki. Nyoe lôn di Jakarta. Sampai pat mantong lôn peugah. Lôn di Bandung, lôn peugah, lôn di Jakarta, lôn peugah. Ha? Kai peugah untuk ka meunoe, ka meudih. Nyoe bék sampai teupeunggah. Neutanyong, neu soe nyang peugah. Nyang peugah teuntang nyan. Lakée laju ureuëng droe jeuet neulakée bukti watée peugah. Dan ureuëng droe na hak untuk neubela nyang keubeunaran apabila han ék dibuktikan peue nyang difitnah nyan. Bék neuseungab. Karena ketika pejuang-pejuang seungab, maka pecundang, pengkhianat semakin berani. Maka uroe nyoe beuneupham lé ureuëng droeneuh. Nyan keuh MoU Helsinki uroe nyoe teungoh digiring, teungoh dipeumeukleh bansa. Nyang peukong RI dipeumeukleh, ditamah ngon partai politik. Maka ureuëng droe nyang hana tamong lam partai, ureuëng droe nyang hana meuikat ngon partai, nyoe beujeuet pembelaan apabila na ureuëng-ureuëng nyang ba fitnah terhadap nyoe, geukheun ban sinsab meudoa. Tapi han jeuet lé tapeusaboh ngon ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng nyan jeuet meunyoe neubi dukungan, tameusaboh han jeuet lé ngon awaknyan. Nyan ibarat sie bui ngon sie kaméng, hana mungken jeuet lé tapeusaboh. Nyan perbandingan jih. Jadi, até peugah han geutem meusaboh Teungku Syeki. Ha? Geumita musoh, nyan cit ka ureuëng ka jeuet keu musoh. Musoh ideologi, kon musoh pribadi lôn. Karena awaknyan ka dipeukong NKRI di Aceh, ka dipeukong huköm NKRI di Aceh. Maka lôn peugah, Aceh setelah MoU Helsinki 200% ka NKRI, karena dipeukong deungon huköm pengkhianatan nyan. Dan ternyata keureubeuen bansa ploh ribée, awaknyan rupanya peujuang-peujuang RI. Toh peujuang RI? Karena ék dihentikan perjuangan Aceh Merdeka. Karena ék dibubarkan tentara-tentara nyang gagah-gagah. Karena ék dikoh beudé-beudé lé awaknyan, maka awaknyan berjasalah deungon RI. Nyoe real. Nyoe neucép-cép ilôn peugah. Neuanalisa nyang kritis neuanalisa. Nyoe ka harôh taungkapkan uroe nyoe. Ternyata awaknyan dimita jabatan karena berjasa. Maka oleh RI dijok laju jabatan, peue gubernur hana jak sikula, hana modal. Bangai-bangai keudeh. Penting awaknyan ka sukses dihentikan ideologi Aceh Merdeka. Lheueh nyan ka sukses dipeupeucah beulah lom bansa. Lheueh nyan ka sukses dipeungeut lom tentara-tentara nyang dibubar-bubarkan. Maka hak awaknyan dilindungi. Ipeugah geutanyoe. Nyan ban jeuhetnya pengkhianat. Nyan ban zalimnya pengkhianat. Jadi nyoe harôh neupham. Jadi harôh ék meubeda-bedakan. Ha? Watée na neudeungoe baik bak YouTube, bak video, bak peue mantong, watée diseurang pribadi lôn, soe nyang seurang? Teuntée hana jiôh, pasti awak PA. Soe nyang seurang lôn? Pasti awak-awak nyang lieh lubo si Malik ngon Muzakir Manaf. Jeuet neukalon. Jadi bék neupeubeunarkan laju ateueh hai-hai nyang gohlom pasti. Ha, teuntée nyan hak ureuëng droeneuh. Oke, lôn nyoe manusia biasa, kon manusia gleh that-that. Kon manusia suci. Tapi nyang lôn peugah nyoe na salah? Nyang geutanyoe peugah nyoe neutanyong na salah? Nyan mantong cara bék sampai teujadi bentrok lom di antara geutanyoe nyang korban. Maka ureuëng nyoe uroe nyoe ata tanyoe peugah han jeuet bantah. Sabe peubeutôi. Tapi nyang salah toh Syeki ata gob yue, ata gob bayeue. Itu sampai siteungoh maté bak tapeutheun, ha? Demi talanjutkan perjuangan nyoe sampai geutanyoe tabatasi geurak udeb geutanyoe dalam segala aspek. Tapi dituduh geutanyoe. Sedangkan awaknyan terang-terangan ka. Secara terbuka awaknyan. Ha, ipakek burung garuda jelas-jelas nyan hana peue-peue lé. Hana peue kheun-kheun nyan awak droe. Keu geutanyoe nyang taangkat lom keumbali harkat martabat bansa Aceh, curiga, tudoh, ini itu. Nyoe keuh nyang teujadi. Keu geutanyoe nyang uroe nyoe tameumaté-maté, ilakée timbak. Ha? Dikheun, diteunak, barang peue, galak-galak. Dan ureuëng nyang deungoe nyan geupeubeutôi kadang-kadang. Tapi hana mandum. Hana mandum. Sedangkan si Malik nyang ka jeulaih-jeulaih, ha? Phon dari MP GAM kalau peugah, dari GAM ka dipeukacok jih awaknyan, mantong jak peubeutôi, mantong jak peubela. Nyoe ka 18 thon, kiban naseb teuntra. Sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyoe, lakée tanggung jaweueb bak awaknyan dan bék lé meungikot deungon peurintah-peurintah awaknyan. Malah tabi peungadilan. Ha, nyoe, meunyoe nyan na geurakan, nyan bi dukungan. Asai bék diplueng dari poin-poin nyang tasampaikan. Bék jak troh keunan jak meuwa-wa lom si Malik. Jak selfie-selfie. Oh, nyan ha. Kon nyan. Huh? Nyan kon geurakan nyan. Nyan payah neuteumanyong upah nyan. Maka ureuëng droeneuh apabila na geurakan di Aceh, baik mahasiswa, baik barangkasoe, lôn hana pantang. Tapi neukalon geurakan nyan, bék dipeuplueng ho laén untuk dipeuhanco geurakan revolusi nyang sisunggoh jih. Nyoe nyang bék teujadi. Ha, jadi nyoe keuh harôh neupham, syedara, beuceurdas droeneuh. Karena ureuëng nyoe teungoh dimainkan, semoga revolusi nyang ka meugok-gok dunia nyoe, dimita cara bék bergerak. Maka geutanyoe segera harus tahadirkan Dewan Revolusi. Nyoe maka oleh sebab nyan lôn peugah bak ureuëng droe, lanjutkan Dewan Revolusi segera mungkin. Karena sinan ban kana Dewan Revolusi kan melahirkan musyawarah, ka melahirkan saboh, peue kheun, piagam revolusi. Nyoe ka kon lé balon. Piagam revolusi nyoe hasil mupakat bersama, sinan na poin 1, 2, 3, 4, sampai beujeuet tasita harta-harta para pengkhianat-pengkhianat nyang geutumpok dari rampasan MoU Helsinki nyang dipeubloe beudé, nyang jieb darah para syuhada. Nyoe na poin nyan tu. Dan laén-laén, hanjeuet hana payah lôn ungkapkan ilée mandum, untuk dari hasil musyawarah baru talahirkan saboh sertifikat, apa kheun, piagam revolusi. Ban kana piagam revolusi nyoe, u mandum teuntra-teuntra nyang meurasa dipeungeut, jeuet cok sita harta lewat dasar poin-poin kesepakatan bersama. Geukheun piagam nyoe kesepakatan nyang mewakili u mandum Dewan Revolusi. Kon ceulet-ceulet, lôn peugah haba nyoe berdasarkan konsep. Kon sekedar tajak lakée tanggung jaweueb bak si Malik. Ho beudé kamoe hoi, kon nyan, sekedar kon nyan. Harus beuna pengadilan. Harus beujeulaih poin-poin jih nyan. Ha, cuman geutanyoe nyang lôn peugah jak bak si meuligoe wali nyan, jak kuasai. Meuligoe nyan yue tiek u luwa, kon jak tanyong. Kon sekedar jak tanyong. Kuasai meuligoe wali nyoe oleh perjuangan rakyat. Nyan jeuet tajadikan adalah DPR, peue kheun, Dewan Rakyat peue, Dewan Jalanan peue, perwakilan jalanan peue kheun. Ha, nyoe nyang harus tagunakan. Kon jak selfie-selfie deukeunan. Kon jak duek bak meja peugah-peugah haba lé nyang ka jak selfie, kon. Harus na tindakan nyata. Nyoe kheueh nyang ditakutkan lé awaknyan. Maka dimita segala cara, revolusi nyang geutanyoe deklarasikan di Bireuen bak rumoh Teungku Azhar, nyoe akan dipeureuloh, dipeureuloh dengan cara dimita ureuëng-ureuëng nyang sajan Teungku Syeki dipeungaruh meunoe, dipeungaruh peugöt geurakan laén. Ha, tapi geutanyoe asai untuk peusaboh bansa, asai tujuan geutanyoe taambil keumbali alih teuntang peujuangan bak si Malik, hana masalah, dukong. Dukong laju, hana pantang geutanyoe, hana talarang geutanyoe. Asai bék untuk jak peuhancu geurakan revolusi nyoe. Nyoe nyang harus neupahami lé ureuëng droeneuh. Karena nyoe na indikasi, na indikasi untuk dimainkan. Maka lôn hana pre-pre. Lôn tampil untuk lôn dampingi ureuëng droe, bék sampai mudah teupeungaruh. Karena bansa teungoh labil. Bék tapeugah keu gob, keudroe hana peucaya lé. Bék tapeugah keu, ya, hana, bék tapeugah hana peucaya keu gob, keudroe hana peucaya lé. Nyoe teujadi. Tapi deungon beureukat geutanyoe hana pre-pre, tabi peunerangan-peunerangan, tabi penjelasan-penjelasan teuntang persoalan Aceh, alhamdulillah, bansa Aceh ka mulai geupeucaya keudroe keu gob gohlom. Nyoe kheueh nyang labil. Keutika keu gob hana lé geupeucaya, nyoe labil. Maka nyang manfaat ubé raya, nyang seunang ubé raya si pengkhianat. Karena na bahasa hana jeuet tapeucaya lé nyang sidroe. Nyang ka ipeubuet lagée nyan. Nyan, tapi alhamdulillah nyoe teungoh tabi peunerangan-peunerangan beugeupeucaya keu beurangkasoe ureuëng nyang beugeurak beusama-sama ateueh keupeuntengan beusama, beurangkasoe ureuëng nyan payah tadukong. Payah beusama-sama. Nyoe teungoh tabi peunerangan nyoe. Insya Allah nyoe ka mulai tamong. Maka, eunteuk takalon pajan ék tabeuntuk Dewan Revolusi. Nyoe mantong nyang jeuet lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, karena nyang laén-laén ka lheueh lôn sampaikan sabe-sabe. Nyang sangat peunteng, lôn nyoe pribadi lôn khusus jih, atau na ureuëng-ureuëng laén nyang teungoh dimainkan untuk dipeuleumoh. Dimita cara nyang konsep revolusi nyoe beuhanco. Nyan dimita cara. Maka dipeugötlah geurakan-geurakan laén, umpamanya. Ha, geurakan laén untuk jak tuntut nyoe, tuntut jih, nyan ka teungoh dimainkan. Seumoga peue dikalon teuk lôn hana hadir sinan. Nyan dipreh-preh lôn hana hadir sinan. Watée tahadir hai bijak. Hai bijak. Karena meunyoe lôn jak, lôn jelas konsep. Nyang ditakutkan, poin-poin nyang sabe akan tasampaikan adalah lheueh talakée tanggung jaweueb bak si Malik dan gerombolan nyan, sita harta awaknyan. Lheueh talakée sita harta awaknyan, kuasai geudong wali, kosongkan, kembali kepada rakyat. Nyoe nyang ditakutkan awaknyan. Maka hana hadir lôn. Nyoe akan hana hadir lôn. Nyoe teungoh dimainkan. Meunan lôn hana hadir peusalah. Han geujak nyan, hai ni, han itu. Nyoe bunoe teupeue, setiap na aksi han jeuet pada prinsip hadir lôn. Bék nanti ureuëng droeneuh kira pakon lôn hana hadir. Cuman dipeugah, Syeki hana hadir. Nyoe harôh neupaham. Lôn harôh lôn sampaikan nyoe. Mangat hana mangat, palu nyoe tapi kon fitnah. Nyoe realita nyang lôn sampaikan nyoe. Lôn bertanggung jawab, lôn peugah terbuka. Ha, hana musom-som lôn peugah, terbuka. Jadi nyoe keuh nyang harôh Beuneuceurna di ureuëng droen. Beuneuceurna. Setiap na aksi, asai ka neukalon na peuté nyang peuté panglima-panglima pusat hana tho duen. Ha? Nyang panglima beutôi jih hana tampil lagée nyan kan. Ureuëng nyang ka na lam DPRA, DPRK peugah droe di panglima. Pai pusat hana tho. Meunyoe tacék, mungkin watée konflik baru mu 6 thon, 5 thon nyan. Beukiban jeuet keu panglima. Ha? Tapi geutanyoe hana masalah, nyan regenerasi panglima. Tapi kon panglima-panglima jak peukong NKRI, nyan kheun panglima tibang. Berarti nyan regenerasi panglima tibang. Nyan regenerasi panglima pramuka. Jadi beuneutoh peubeda-peubeda. Jadi nyang peukong NKRI, nyang peukong lam partai, nyang nan kalon peugah droe panglima nyoe panglima jih, ha? Nyan panglima tibang. Nyan panglima hana tho pusat. Ha, jadi nyang kheun panglima beutôi, beudong di garis depan, lakée tunjuk, bahwa beudé kai kokoh. Ho iba beudé. Ha, lôn teutra pakon dibupakan, uroe nyoe awaknyan dimeuseunang-seunang. Rumoh ubé raya sapo. Tinggai bak jeuet-jeuet sapat na rumoh. Péng hana lé seuri jeuet takheun. Tapi kiban nasib teuntara. Nyoe nyang harus hadir panglima-panglima nyang beutôi-beutôi beurani ateueh beunar. Ha? Bék teumakot ateueh beunar. Geutanyoe talawan nyang salah, apapun risiko. Nyoe nyang harus hadir keumbali. Maka lôn serukan, wahai teuntara agam, teuntara inong sabe lôn peugah. Meuri meusaboh droe dalam Dewan Revolusi. Karena Dewan Revolusi nyoe tapeugöt kon deungon cara-cara beuseunjata. Bék jak peuduek lé seunjata sikrek. Ha? Ka lé dilit, ka lé didrop, peusalah lé ureuëng laén. Ha? Sayang aneuk bansa. Nyang 30 ribée ka keureubeuen, hana soe tanggung jaweueb lom. Bék lé nak ciptakan lagée nyan. Ka lheueh diék sidin meunimi, han ék peutheun, peusalah di sidin. Ha, kana han ék peutheun jih. Ka ipeugah nyoe, ka ipeugah jih. Di laén. Ha, akhé jih peue? Kana nyoe cara-cara keukerasan ka lheueh ta-eu contoh 30 ribée. Meunyoe sidin lôn hana lôn tudôb meuninggai jih. Meunyoe sidin lôn hana lôn tudôb padub krek beudé nyang ka iseurahkan keumbali. Tapi bak teuntara GAM nyang geupeugah droe TNA GAM TNA, padub ribée krek beudé ka iseurahkan. Jadi bék tapeugah ata sidin seurahkan. Nyan hana urusan ngon lôn, tapi kifitnah keu lôn. Nyoe teujadi. Tapi lôn peugah, sidin nyan apapun jih ka ipeuleumah simbol perlawanan. Masalah ék han ék lawan, hana malée. Tapi geutanyoe nyang na bak TikTok, kucang meunoe timbak meuri, geutanyoe lagée timbak. Tapi keunyataan bak publik hana. Dan nyoe bék sampai teujadi Teungku Meutuah, meunyoe sidroe dua droe. Walaupun ilôn hana pantang lôn peugah, nyan teuseurah ureuëng droe. Tapi lôn bi naseuhat, bék sampai nyan teujadi abéh teuh mandum. Oh, meunyoe hana meunoe cit hana meusapat ureuëng. Beutôi, meusapat siat. Tapi keureubeuen ureuëng nyang le teuk. Ha? Tapi meunyoe Dewan Revolusi beuna keusadaran, akan meusapat keudroe ketika ureuëng luwa na akan masa, akan diteurimong oleh bansa. Nyoe inoe kon na dimainkan lom sabe. Dimainkan oleh pihak-pihak pengkhianat, dimita ureuëng-ureuëng nyang terutama nyang toe-toe Teungku Syeki, nyan akan meuteumé raseuki, ya. Ha? Yue peugöt lé aksi nyoe, yue peugöt lé aksi jih. Ha, enteuk meunan Teungku Syeki hana troh, na Syeki na troh. Na contoh bak rumoh geudong, nyan jeuet keu masalah sabe-sabe. Nyan sabe lôn hana troh. Ma awak nyan troh, padub na troh. Hana troh cit. Ka lheueh tapeugah nyan adalah kedatangan presiden negara, kepala negara. Nyan meulapik dijaga. Ha, memang diupayakan lôn beutroh. Kiban cara, lôn beudong ikeue, lôn nyang beudiramah, karena lôn harôh pok keureta apui. Geutanyoe hana bangai lagée nyan. Ha, geutanyoe hana ngeut lagée nyan. Jadi kemudian awaknyan keuneuk rekayasa lôn beutroh, lôn beukeumah. Nyan kiban cara dimainkan uroe nyoe. Jadi geutanyoe bék sampai seubodoh nyan. Itudoh teuk. Ye jih cit hanjeuet meunoe, cit hanjeuet meudeh. Ha, nyoe. Sedangkan nyang geurak lôn peugah cit awak-awak PA. Nyang peubuet awak nyan. Ya kan? Nyang bi keubijakan rumoh geudong dipeurata pih awak nyan. Lé nyan memang nyan NKRI. Teuntée NKRI jih hana akan dibangun. Nyang kira-kira rugoe awak nyan mengganggu, hana dibangun. Karena itu akan menyerah lôn peugah. Ha, nyoe memang kalau peugah si Malik Muzakir Malik nyan pahlawan NKRI, pahlawan Indonesia. Jadi lé nyan yue jak geurak bak geutanyoe. Dan karena memang ka lheueh na keubijakan, ka na keuputusan. Kalau lôn peugah DPRA, meunyoe tingkat Banda Aceh, nyan pasti na pembahasan. Lé nyan si Malik nyang bak geudong wali ijak jak lakée peutunyok untuk peue mantong nyang akan dipeubuet. Karena awak nyan pahlawan RI, pasti unsur-unsur nyang untuk diperatakan, tentang situs-situs bukti-bukti sejarah direla aju. Meunyoe awaknyan hana rela, watée si Malik, watée si Doktor Jenny ngon si Muzakir Manaf jeuet gubunur, pakon han dipeugot monumen-monumen nyang jeulaih, nyang beutôi-beutôi bék jeuet diroboh lé gob. Pakon han dipeugot? Sedangkan anggaran leubeh luar biasa watée masa nyan. Gob nyoe PJ. Ya kan? Jadi nyoe beu-ék neuseumiké. Meunan cit watée PJ Marzuki. Kana peue kheun ka ipanyang lom PJ Marzuki. Kiban hai ipanyang awaknyan ka leukong-leukong. Sedangkan awaknyan dia usung sekda nyang dimiyueb PJ Ahmad Marzuki. Nyan kon ka kong ka leukong. Meunyoe diusung harôh lhée droe. Nyan sabe lôn peugah harôh lhée droe. Nyan adalah memenuhi aturan. Ban sidroe hana memenuhi aturan. Memang sengaja. Hana ipeuék ureuëng lhée droe. Memang hana sengaja igantoe, karena kesepahaman, karena kesepakatan. Nyoe iprovokasi di rakyat, padub droe nyang hana teupeue, jak padub droe rakit. Teuntée han akan mubah kebijakan nyan. Nyoe ilôn han lôn jak. Jak peuhabéh-peuhabéh watée mantong. Peue tajak, ban tajak, ipeue lom. Teungku Syeki, jak demo-demo PJ. Ya, nyoe meuka lôn jak. Macam dimainkan teungku. Maka, nyoe harus cerdas ureuëng droeneuh. Syedara-syedara lôn, bansa lôn, bansigom donya, kru seumangat keu ureuëng droeneuh, lôn paksa, lôn bi peunjelasan nyoe, seumoga bansa lôn bék lé ék dipeupeucah. Nyang ka digiring, Pak Haji, dalam partai. Ha, nyan sengaja dipeugot partai nyan untuk dipisahkan ureuëng. Nyang ideologi Aceh Merdeka, untuk padub droe teuk tinggai. Memang itamong keunan, itamong akhé jih, le keunan bak partai, ka dit bak peujuang. Tapi neuingat, 5 juta bansa Aceh, 20 ribée mantong sisa ureuëng-ureuëng nyang siap berjuang lam revolusi, ka mewakili. Hana peue khawatir. Ha? Dan awaknyan akan roboh deungon sendiri, walaupun ka iba ureuëng le keunan. Dan lôn yakin bansa Aceh uroe nyoe ka sadar. Ha? Han akan lé teupeungaruh ngon partai-partai neukalon teuk lam gampông. Hana lé meupaké-paké partai. Hana lé taeu rapat-rapat duek-duek peugöt lé spanduk, hana lé ni. Karena bansa Aceh ka iteupeue. Nyan caleg keudroe ka ragu-ragu. Nyan caleg keudroe, arti jih geutanyoe sukses kampanye revolusi geutanyoe nyoe. Bék neukira hana sukses, sangat sukses. Deungon tapeugah-peugah haba nyoe, uroe nyoe ka berkembang lom. Free Aceh, Free Aceh, merdeka, merdeka, ka iteupeue pat nyang salah. Dan uroe nyoe tinggai nyang salah nyoe geulaweh tujeuet kheun salah. Karena mantong kreueh pengkhianat. Maka geutanyoe nyang hana pakai urat teumakot harus di garis depan. Semoga bansa Aceh semakin berani. Nyoe keuh tujuan daripada revolusi. Nyoe harus paham. Nyoe caleg-caleg lé ka hana ijeuet lé kurban. Hana ijeuet lé meuhabéh-habéh ni. Meuhan awai ka puplueng meudaya keunoe, puplueng meudaya partai, glong sinoe, glong keudeh, wajah-wajah jeuet-jeuet binéh blang dum nyan. Inoe ka hana lé. Nyan karena geutanyoe dampingi rakyat laju-laju. Ha, alhamdulillah, nyan saboh kana keumeunangan daripada kampanye revolusi. Maka tameudoa bak Allah, nyan bak awaknyan beujom, lagée dipeujom ideologi Aceh Merdeka, awaknyan leubeh jom. Khusus jih partai PA nyoe ilée beujom habéh. Nyoe kon karena geutanyoe peujom, memang droe peujom keudroe karena awaknyan ka kaya. Itu alasan. Jeuet keu alasan jih. Hana idukong droe, hana teupiléh droe. Memang ureuëng nyan cit hana troh 50 plus sa, karena partai ka le, hana mungken troh. Ha? Nyan teuh alasan mantong, 50 plus sa, 50 plus sa. Nyan untuk peugah-peugah mantong. Karena ka lheueh ibagi bak partai Gerindra leubeh awai. Inoe ka ikoalisi lom, nyoe lôn salah ngon PDI. Ha? Nyoe lôn hana salah. Nyan ka dikoalisi lom. Pajan na 50 plus sa gohlom keu partai lokal laén. Nyang uroe nyoe na nyang partai teungku-teungku dua, ya kan? Dan seterusnya. Teuntée nyan han troh lagée peugah awaknyan, semoga apa? Teuk peusalah rakyat. Hana piléh kamoe, bubek piléh yue kheun. Hana kau piléh lé. Ka lheueh tapiléh peue nyang na manfaat. Nyang na meutamah kong NKRI gara-gara wakah. Nyan yue jaweueb. Jadi bék ragu-ragu neujaweueb. Ha, bila puléng boh manok ihrom. Nyoe that peugah boh manok ihrom aju. Ha, semoga beuna efek jra. Maka uroe nyoe lôn yakin alkul yakin, ha, yakul yakin. Ha, jadi, bahwa awaknyan han akan lé berdaya lagée dipeuhabéh perjuangan lé awaknyan dan insya Allah nyang hak akan menang. Geutanyoe nyang peujuang-peujuang akan bangkit kembali. Nyoe lôn yakin. Lôn yakin that-that. Ha, dan uroe nyoe awaknyan deungon sendiri akan talo keudroe. Nyan ban hana lé kursi saboh payah ba kursi di rumoh, duek bak binéh leuen, ha, ka pungo, tapeupungo sigoe. Nyoe mantong, kampanye tapeupungo nyan. Lagée ka ipeupungo bansa, ka ipeupungo teuntra dum. Ha, ka teuhah ganteue. Ha, jadi ulée nyan, bék tuwoe, tasita harta-harta awaknyan keumbali bak peujuangan. Nyoe bék tuwoe sagai poin nyan. Ha, nyan bék sagai tuwoe agar na efek jera. Nyan sampai aneuëk cucoe bék teunang udeb deungon hasil darah syuhada ipajoh. Hasil ipeusaho deungon hak-hak teuntra ipajoh meunyoe nyan. Jadi bék sampai awaknyan tapeuseunang cit. Ha, walaupun harta ibeuleu, nyan akan hana keuteunangan udeb awaknyan. Nyan tapeugöt. Nyan lagée nyan syedara-syedara lôn, kru seumangat Teungku Berkah Rezeki, Eri Edi, dan lôn jamak nyang ka lewat-lewat, Subhanallah, Petrus Ezus, Ya, Putra Zeus, betul. Sebelum dibasmi yang berkepala dua atau pengkhianat, masih banyak, masih payah untuk digerakkan karena mereka sudah kuat. Ya, karena kita yang bikin kuat mereka dulu, sekarang kita yang harus bangkit merobohkan mereka. Insya Allah, Teungku Putra Zeus yang dari Takengon nggak salah ini. Dan Munaku Mulia Logam, kru semangat ke saudara-saudara sekalian. Ini adalah program Syeki Gamnyo, ini adalah program kampanye revolusi solusi untuk Aceh. Semoga para pengkhianat-pengkhianat ini harus tanggung jawab. Pengkhianat-pengkhianat ini jangan membohongi rakyat, jangan membodohi rakyat lagi. Sudah cukup 18 tahun. Jadi nyan keuh geutanyoe tabri pendidikan keu bansa teuh, semoga bék sampai keunong tipée sepanjang masa. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn, kemudian ka lheueh lôn sampaikan kampanye revolusi, dan na ureuëng tanyong meunoe na lôn tuléh, pakon Teungku Syeki neukampanye cit bak TikTok, nyan kon le that nyang seurang-seurang droeneuh. Lajeuet bék lé tamong. Nyoe keuh lôn peugah, nyoe keuh kampanye revolusi. Geutanyoe kon untuk tajak, peue kheun, tajak meunyanyi-nyanyi, tameukaraoke nyan. Nyoe tabri penerangan, karena le cit penggunaan TikTok. Karena le cit yang dikirim-kirim oleh pengkhianat untuk membahas uroe nyoe tentang penggerakan. Ha, jadi meunyoe hana lôn tamong, hana soe neutalisir. Ha, nyoe na pertanyaan meunoe kon. Lheueh nyan Teungku Syeki tulông neuklarifikasi sabe teuntang droeneuh iba fitnah. Sayang that até meudeungoe droeneuh. Nyang keuh bunoe ka lheueh lôn peugah, walaupun lôn hana lôn kalon bak tulisan, peue nyang lôn peugah nyoe ata lôn tuléh nyoe memang. Nyoe keuh ureuëng droeneuh nyang neuyakinkan peue nyang difitnah nyan hana beutôi, jeuet neubela. Tapi neupeutanyakan lom, ka jeuet cit lagée ka peugah. Nyang Teungku Syeki peugah na salah? Ha, meunyoe hana salah, nyan mantong tajalankan. Bék taikot Teungku Syeki. Nyan meunan mantong peugah. Ha, jalankan nyan mantong. Dan kamoe gohlom teumé data-data gobnyan lagée awak droe geupeugah, kamoe meunyoe memang jeuet nikot, nikot. Karena lôn peugah, lôn hana meucéh nikot. Keutika na ureuëng laén nyang ikot, lôn nyang ikot ureuëng laén. Nyang peunteng konsep revolusi han jeuet balek-balek. Han jeuet dirubah-rubah poin. Bék jak mesra-mesra ngon peuté Malik, han tatem, nyan kon revolusi. Ha? Nyan peuleumah-peuleumah revolusi, tapi kon tujuan revolusi. Lheueh nyan peue lé peugah inoe na lôn tuléh bunoe. Nyan kiban Teungku Syeki aksi-aksi nyang dipeubuet-peubuet nyan, nyan kiban. Hai nyang keuh bunoe pih ka lheueh lôn peugah cit kan. Aksi-aksi nyang ka dipeubuet nyan, ya, asai nyang göt. Dukung, asai ureuëng. Tapi lôn hana lôn jak bak meunan, karena nyang lôn fokus revolusi. Tapi kan droe sabe dipeusalah hana neujak. Ka lheueh lôn peugah bunoe. Sabe nyan dimita cara lôn beusalah. Lah, tapi geutanyoe tabantah deungon konsep. Bahwa konsep revolusi meunoe, meunoe, meunoe. Nyang ka lheueh lôn peugah bunoe. Lheueh nyan partai, ha, partai PA kiban cara Teungku Syeki neupeugah laju yue peuhanco di, nyan pih ka lheueh lôn peugah. Nyan kon arti kon kana Teungku Syeki, memang rakyat ka keucewa keudroe, ka jiteupeue keudroe. Tapi neupeugah, neupeugah laju-laju kan. Ha, bék na eunteuk jak bela-bela partai lom, lheueh lawan ka bela lom, ka peugah partai nyang beutôi. Ha, harôh beuna 50 pulsa. Nyan ka lheueh lôn peugah bunoe. Inoe nyan teungoh jipeusalah rakyat. Padahai nyan sampai kiamat hana. Apalagi ka lheueh partai. Watée droe saboh partai mantong hana meuteumé nyan. Karena ka ibagi keu Gerindra, ibagi keu Partai Nasional. Lheueh nyan peusalah rakyat. Pai rakyat ka maté-maté bri dukungan watée phon. Tapi teutap dipeusalah rakyat. Nyan lôn kira sa, dua, lhée, peuet, limong nyang na lôn tuléh, tapi teutap peue nyang lôn peugah nyoe neucép-cép, dan kemudian meunyoe beutôi, kiban cara beujeuet sama-sama tajalankan nyoe. Meunyoe nyang salah, berarti bék neucok. Oh, lôn nyang lôn diri lôn salah, berarti bék neuikot lôn. Neucok nyang beutôi. Jadi meunan mantong nyang jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn, ilôn setuju memang bunoe lôn woe di Bandung hék, leumo hana lôn istirahat ilôn kan. Karena lôn ék bus keunoe, akhé jih agak leulah lah, tapi hana masalah. Jadi lagée nyan mantong sang, nyoe pih ka mantong 15 menit treuk. Teuntée u mandum ka lheueh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh nyang neucamkan dari u mandum nyang lôn sampaikan, sabe na lôn sampaikan, tieb malam na lôn sampaikan, beu-ék neutuoh peubandeng bahwa MoU Helsinki nyan cit ata hana, ata tan. Nyan sibagai disalub untuk ipeungeut teuntra-teuntra agam, teuntra inong. Karena pakon ata tan, cit ata imeunyeurah, akai ipeutalô prang, ata ipeumeunyeurah, akai ata dikoh-koh beudé. Nyan alasan seumoga teuntra-teuntra bék ipeukeue tu, meunyoe mantong na beudé, pasti awaknyan akan ipeukeue teumakot, maka harôh koh beudé lé. Barô jeuet keu peujuang RI. Nyan awaknyan peujuang RI rupanya. Meunyoe geutanyoe kheun dalam peujuang nyan pengkhianat. Tapi meunyoe RI nyan peujuang awaknyan, nyan pahlawan awaknyan. Nyang peuti Malik, Muzakir Manaf, Radak nyan ka jeuet keu peujuang, peujuang RI. Nyan mantong harôh neucamkan ulôn. Jadi meunyoe dalam peujuangan nyan kheun pengkhianat paleng rayeuk. Nyan pengkhianat paleng rayeuk nyan keuh awak-awaknyan. Jadi awaknyan harôh lakée peungadilan berdasarkan ideologi perjuangan. Nyan harôh lakée tanggung jawab dan bi peungadilan. Nyan mantong neupaham. Dan kemudian u mandum sambung-sambung jaroe awaknyan peukong lom RI, nyan han jeuet lé bi dukungan, khususnya partai. Dan sumber perpecahan pun nyang keu partai PA. Keu partai Teungku kiban, saban cit. Cuma nyoe gohlom geutanyoe takalon peue nyang ka geupeubuet Teungku. Talôn han jeuet lôn keu ilée. Tapi nyang ka takalon nyoe keuh gara-gara partai PA keuh nyang membuat nyoe phak luyak, nyang membuat ideologi Aceh nyoe phak luyak. Hancur li. Ha, nyoe karena awaknyan. Jadi nyoe phon sumber nyoe ilée, eungkheue nyoe ilée tapuéh, akan tuwéh keudroe mandum. Ha, jadi nyoe nyang lôn maksud. Maka oleh sebab nyan, ureuëng droe bék ragu-ragu. Nyoe nyang tapeugah nyoe berdasarkan pemahaman atau paham ideologi Aceh Merdeka nyang ka geudidik oleh Wali, dua boh standarisasi geupeugah Wali, geutanyoe wajib berjuang untuk sasambung perjuangan indatu nyang kheun successor state. Perjuangan sinambung indatu. Nyan sambung sampai merdeka Aceh. Meunyoe gohlom, lanjutkan sambungan perjuangan nyan. Nyang keuneuk. Dan saboh teuk peugah Wali standar jih, bahwa geutanyoe bangsa nyang setara dengan bangsa dunia. Nyan sabe ka lôn peugah tiep-tiep video. Geutanyoe bangsa na lam sejarah sebagai bangsa hebat, lumboi peuet dunia. Tapi uroe nyoe, geutanyoe jeuet keu bangsa provinsi termiskin di Sumatera. Na sakét. Sedangkan sumber alam nyoe luar biasa. Sedangkan nyoe hana lapangan kerja. Geutanyoe udeb phang po. Ruang rio, geutanyoe payah tateubiet dari nanggroe droe teuh, tateubiet u mandum meuranto, malah jeuet keu bangsa imigran di negara-negara laén. Nyoe keuh nyang dasar nyoe keuh geutanyoe wajéb tabangkét. Nyoe mantong peumahaman hana meucéh luwah that meurunoe. Nyan kheun identitas geutanyoe. Bék sampai krisis identitas kheun Wali. Ha, jadi meunyoe geutanyoe hana tateupeue droe watée lé, ka jeuet lagée-lagée nyoe, nyan kheun ka krisis identitas. Memang dipeugét krisis identitas oleh toh MoU Helsinki. Nyoe lôn ulang-ulang, beumeupat persoalan. MoU Helsinki telah membuat krisis multidimensi. Krisis identitas, krisis ekonomi, krisis persatuan, krisis ideologi. Nyan keuh gara-gara MoU Helsinki. Nyoe nyang harôh neupaham sabe-sabe dan kemudian geutanyoe wajéb tabangkét apabila geutanyoe han tateurimong bahwa geutanyoe jak peumeunyeurah, bangkét bansa lôn, bangkét teuntra lôn meusaboh di dalam revolusi. Pakon dalam revolusi bék talakukan lom deungon cara-cara kekerasan, 30.000 bansa nyang ka keureubeuen hana soe tanggung jaweueb. Bék lé tajak peutamah lom janda ureuëng, yatim ureuëng dum. Teujadi rumoh-rumoh geudong beurikot jih peunyiksaan. Nyoe bék lé talakukan. Bék taleuh tapeugét prang panyang, lheueh nyan tajak meugadée-gadée, yue selesaikan pelanggaran-pelanggaran HAM istilah jih. Hana mungkin teujadi pelanggaran HAM, karena nyang pelanggaran HAM adalah kasus tersusah dunia. Gob neugara ka na, hanjeuet diproses peulanggaran, hana mandum, keucuali nyang peubuet peulanggaran HAM Inggréh, jipeubuet keuhadap Amerika. Nyan neugara-neugara adidaya, nyan bulée duroh jeuet tuntut, jeuet proses. Tapi geutanyoe neugara hana. Sedangkan geutanyoe ka tameunyeurah lam NKRI. Tapeuhabéh watée bicara-bicara peulanggaran HAM. Nyan resiko prang nyoe. Ya awaknyan pun na si kurban. Keubeuna ipeugah tu. Lé nyan geutanyoe ka tameunyeurah. Nyoe persoalan, keucuali geutanyoe hana meunyeurah. Berarti nyawöng bayeue nyawöng, darah bayeue darah. Nyan baru beutôi. Kon lheueh tameunyeurah, tajak meulakée-lakée santunan, tajak lakée-lakée lom kompensasi peue keu nyang talakée jabatan, ini meulakée-meulakée. Keupeue nyang takurban bansa tu? Lé nyan tapeubloe nyawöng bansa, hidup jabatan tanyoe. Meunyoe nyan lôn panah ilom seperti ada lôn peugah haba nyoe. Brat that panah ilôn. Karena nyoe fase terburuk. Nyoe fase yang sangat menyakitkan. Lheueh dikurbankan bansa meuploh ribée, jak meunyeurah. Jak koh beudé-beudé teuntra. Lé nyan jak meulakée jabatan nibak RI. Mangat-mangat awaknyan, lagée hana keujadian sapeue. Nyoe keuh lôn dasar lôn peugah, nyoe keuh dasar pengkhianat paling raya lagoe nyan sejak na Aceh, nyoe keuh M. Lurah Singki. Sampai awaknyan jeuet keu pahlawan RI. Ha? Nyang barokon geupeugah droe panglima, nyoe ka jeuet keu panglima pramuka. Nyang barokon geupeugah droe meuntroe wali, nyoe ka jeuet keu wali nanggroe nyang dibayeue lé RI. Nyan kheun pahlawan Indonesia. Nyan bék nyan real. Bék teumakot teupeugah. Oh, droen hana idrop. Peue idrop mantong peugah nyang seujarah nyang beutôi. Seumoga beuteupeue oleh bansa, bék meucut-cut tatinggai bak aneuk cucoe. Seumasi udeb lôn, seumantong udeb lôn, wajéb lôn peutrang peusoalan nyoe. Apa pun resiko. Lôn ka glah ngon Allah. Karena lôn umu ka 60 thon, Teungku Meutuah. Teuntée lôn ka lheueh lôn udeb lam fase-fase nyoe. Karena nyoe lôn teupeue dan lôn hana lôn pakai urat teumakot, wajéb lôn sampaikan. Syedara lôn, nyoe neucék-cék, neupham-pham, bék sampai geutanyoe na lam seujarah nyang seulama nyoe hana lam seujarah, talu prang. Bék sampai geutanyoe nyang seulama nyoe hana lam seujarah, jak meunyeurah. Uroe nyoe, deungon na M. Lurah Singki, teujadilah phon bansa Aceh. Nyoe keuh saát phon meunyeurah bansa Aceh, karena dipeumeunyeurah. Bék beungéh lôn peugah. Nyoe bukti beudé hana lé koh-koh, nyan tanda dipeumeunyeurah. Teuntra dibubarkan, bék beungéh ni. Realita, uroe nyoe na nyang ka syahid lom, mahai ka meuninggai meusti. Sampai sakét meuninggai. Bak preh-preh MoU nyan merdeka. Bak preh-preh na partai PA nyan merdeka. Hana. Sampai ka meuninggai dulu. Ha? Nyoe keuh dipeugét pola bai dendam, diulur-ulur watée, dimainkan deungon seuga, deungon hadirnya Teungku Syeki dan rakan-rakan dan droe-droe nyang mandum, nyoe sangat menakutkan bagi awaknyan. Sangat menakutkan bagi awaknyan. Nyoe meunyoe beutôi-beutôi teugrak, payah pueng meupeulantang-peulantong payah pueng nyan. Sigoe sahoe man akan dipeuhabéh lé rakyat nyan sigoe. Meunyoe ka teugerak revolusi. Nyoe nyang akan ditakutkan awaknyan. Nyoe akan dipeugét deungon segala cara. Maka diplueng keunoe, diplueng keudeh akan dihadang di rakyat. Maka hai 20 maté keudroe. Nyoe harôh ingat. Nyoe keuh uroe nyoe harôh tapeugrak laju-laju, bék sampai dicok peukheun momen nyoe di ureuëng laén, di huoh laén. Nyoe harôh neujaga. Maka nyoe segera tabentuk Dewan Revolusi. Di tabentuk Dewan Revolusi melahirkan Piagam Revolusi. Dalam Piagam Revolusi akan na poin-poin nyang jeuet keu legitimik, jeuet sah oleh bansa Aceh, jeuet geucok tindakan peue-peue nyang galak berdasarkan poin nyan. Sita harta, harta jeuet cok. Bak aneuk-aneuk cucoe cok. Ha? Dan laén-laén hana lôn peugah, nyoe ka lheueh tasusun untuk talakée hasil mupakat bersama lewat Dewan Revolusi. Geukheun Dewan Revolusi na ulama, na teungku dayah, inan na mahasiswa, na teuntra agam, teuntra inong, na ureuëng luwa dan dalam, teuntée nyang tim-tim. Nyang tim nyan keuh jeuet tapeugét Dewan Revolusi. Meusti jih na 20 boh hun. 10 boh hun tim ka jeuet. Hana meucéh preh 20. 10 nyan pun ka perwakilan, nyang penting talahirkan nilai Piagam Revolusi. Hana lé meu'en kekerasan, Teungku Meutuah. Ha? Hana meu'en lé kekerasan uroe nyoe. Meu'en akai. Kon akai lagée awaknyan. Cok partai peugah merdeka. Peugah peuék bendera. Peugah 70 30. Pane lom ploh-ploh nyan ka meunyeurah. Nyang jijok keu awaknyan nyang ka jeuet keu pahlawan. Kon nyan sabe lôn peugah. Nyan sabe lôn peugah. Nyan neucamkan droe-droe. Jadi bék sampai dipeungeut bansa. Ketika uroe nyoe nyang dimainkan bahwa Syeki hana ijak bak aksi. Nyan neutimang-timang haba. I Syeki ata gob ju. Na nyang parah-parah dikheun. Ini itu dikheun keu lôn. Nyan padahai awaknyan ka meulanggar. Awaknyan hana sidroe, ipeugah até lôn hana sidroe. Ha? Karena itu hana talapor awaknyan. Bah hana sayang keu bansa. Nyang penting ureuëng-ureuëng droe bék teupeungaruh. Nyang dimainkan nyoe. Nyoe bék teupeungaruh, karena lôn peugah ureuëng 5 juta droe. 20 ribèe mantong, 30 ribèe mantong, 50 ribèe mantong, ék tacok bak revolusi, nyang laén gugur mandum, hana masalah. Karena nyang taperjuangkan untuk 5 juta cit singoh. Nyoe harôh neupaham syedara. Jadi bèk na merasa nyoe gohlom ramé, teungoh dalam proses. Meunyoe ka lahé Dewan Revolusi, lôn yakin. Lôn yakin. Insya Allah yakin akan ék tagerak. Maka ureueng droe cok peuran saban-saban. Bèk neuyue bak lôn sidroe. Meunyoe lôn meusoh mungkin. Karena watèe ka lahé Dewan Revolusi, nyoe ka na bertanggung jawab mandum tanyoe. Kon lé bak lôn. Mandum saban-saban oleh Dewan Revolusi jeuet peutanggung jawab bersama. Kan jeulaih. Peue nyang teumakot keu lôn? Nyang teumakot keu lôn peue? Ya kan? Jadi nyoe keuh konsep geutanyoe tabeugerak jeulaih deungon konsep jih. Ha? Geutanyoe jeulaih deungon konsep. Lheueh tapeugöt Dewan Revolusi, berarti mewakili ureueng luwa nanggroe nyang tem, nyang hana tem hana jok. Hana peureulèe. Meusti jih ASF luwa nanggroe tamong sebagai penanggung jawab revolusi. Oh, nyang hon-hon laén lom geutem tamong lam penanggung jawab revolusi. Kon Teungku Syeki berarti kan, geutanyoe mandum. Meunan cit di lam nanggroe, ulama, teungku dayah, mahasiswa, mandum tamong bak Dewan Revolusi. Jeulaih konsep revolusi nyoe jeulaih that-that. Barô lheueh tamusyawarah melahirkan geukheun piagam revolusi. Piagam revolusi nyang peue poin-poin akan na bermacam-macam poin, antara lain sita harta awaknyan mandum kembalikan bak bansa Aceh. Pat mantong neukalon na awaknyan berdasarkan sertifikat nyoe ka jeuet sita. Karena hasil musyawarah revolusi nyoe ka melahirkan legitimit, legalitas, kekuatan mewakili bansa, ka jeuet tacok harta awaknyan kembali bak rakyat. Nyoe gugur daripada hukum-hukum lain. Karena nyoe adalah keputusan rakyat. Nyoe harôh neupaham. Dan nyang satu teuk, droe tatentukan sikap bahwa bansa Aceh merdeka. Ha? Dan nyang keulhèe, nyoe ka lheueh tuléh, teuk tapeugöt musyawarah. Meunyoe na nyang peureulèe tacontreng, tacontreng. Antara lain tinggalkan gedung wali nyan oleh seperti si Malik gerombolan nyan, hanjeuet lé tinggai, jadikan gedung rakyat. Kon gedung DPRA, gedung rakyat. Nyan na poin nyan. Nyang mandum ka lheueh lôn peugöt, na padub boh poin, tinggai di sinan tamusyawarah. Enteuk bi pendapat-pendapat laén. Tatamah lom, tatamah, tapeukureueng, tapeukureueng. Nyoe kheun musyawarah. Jadi bèk na ureueng seumiké, tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Meunyoe tanyoe han ék tapiké, tadukung keu ureueng nyang ék piké. Meunyoe tanyoe ék tapiké, asai memang berhubungan dengan perjuangan, piké. Ha, nyoe nyang harôh neupaham ureueng droe mandum, syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya, ru seumangat keu ureueng droe nyang ka tampil-tampil nyoe, na nyang ka lewat, Teungku Hamdani, Muzakir Idris, Sofyan Kediri, Muzakir, dan Wahid-Wahid, Mo Krueng, Mo Krueng nyoe soe, Teungku Fajri Amerika sang. Mo Krueng. Silakan tamong Teungku Fajri, meunyoe na watèe, jeuet ta-sharing tentang peue nyang ka lôn sampaikan, na watèe 5 menit treuk, tatamah 5 menit treuk, 10 jeuet apa. Silakan tamong, lôn teurimong, nyang dari Amerika. Meunyoe lôn hana salah, Mo Krueng. Mo Krueng adalah salah sidroe anggota ASLF yang aktif di Amerika. Nyang sangat luar biasa, aneuk daripada Al-Mukarram Teungku Abdullah Krueng di Amerika. Meunyoe lôn hana salah, maka tulông Teungku Mo Krueng, meunyoe mantong jih neuhadir, neutamong dalam sigoe, seumoga beugeukalon lé aneuk bansa bahwa geutanyoe nyoe teutap sinergi luwa dan dalam. Wahid-Wahid cukup beureh Teungku Syeki. Yo, Teungku. Nyan keuh harôh neudukung di ureueng droe mandum dan neupeubeuréh lôn ka tuha. Nyoe teuk poin jih Teungku Wahid-Wahid bak ék tapeulahé peukheun piagam revolusi. Nyan piagam revolusi. Meunyoe ék tapeulahé nyan, nyan ka payah plueng. Hana gohlom troh masa ka payah plueng. Awaknyan ka payah plueng. Ha? Meuhai plueng, keumah hai teuk. Ha, kan? Karena saboh keputusan bersama. Karena ulama, hana meucéh mandum ulama. Asai karena ulama mewakili mahasiswa, hana meucéh mandum mahasiswa. Asai enteuk karena tanda tangan mahasiswa. Dan karena tanda tangan ureueng luwa. Hana meucéh ureueng luwa dalam mandum ramé-ramé, hana meucéh. Mewakili mantong. Nyan sebagai legitimik, sebagai bukti geutanyoe ka lheueh tamusyawarah. Karena Aceh milék geutanyoe. Milék geutanyoe mandum. Mandum bansa Aceh punya hak yang saban. Untuk menyelamatkan bangsa, menyelamatkan negara, menyelamatkan perjuangan, nyan wajib bagi geutanyoe, nyan hak bagi geutanyoe. Jadi bék ragu-ragu Teungku. Cuma nyang jeuet neujaga beugöt-göt that, bék teupeungaruh deungon na peukheun indikasi, ya, hana tatudoh, indikasi untuk dipeureuloh tujuan revolusi nyoe. Jadi meunyoe hana jeulaih konsep, Lagi poin-poin nyang tasampaikan nyan kon, tu ya selfie-selfie takot nyan. Nyang tujuan, nyang peugadôh kepada tujuan rakyat nyoe. Tapi meunyoe niet untuk göt dan kemudian meusaho lam revolusi, hana masalah. Welcome that tu. Lagée nyan mantong, nyoe ka abéh watée, tinggai 5 menit teuk. Ho, Wahid-Wahid, lôn ikut sabe. Jangan pernah menyerah. Subhanallah, Teungku Wahid. Mokrueng, Nakaturi, Nakaturi, mandum sedang menonton. Lôn hana muphom, nyang sedang menonton berarti geukalon, hana geutamong dalam. Mokrueng, meunyoe droe na neudeungoe, na cit tamong siat untuk 2-5 menit mantong. Dan nyang laén meunan cit, hana meucéh Mokrueng, karena jeuet teurimong peuet droe. Jeuet tamong salah sidroe untuk tadiskusi tentang bahwa revolusi nyoe kon ata Teungku Syeki pun lé, ata geutanyoe mandum. Lé, melahirkan dengan Dewan Revolusi, melahirkan Piagam Revolusi. Piagam Revolusi nyoe adalah ka melahirkan rekomendasi poin-poin nyang tasampaikan bunoe. Lé nyan ka melahirkan legitimik, ka jeuet keu sebagai, peue kheun, legalitas, ka jeuet keu sebagai mewakili kepercayaan, ka jipeucaya nyoe sah. Nyan legitimik kheun. Jadi lagée nyan Teungku, meunyoe hana tamong hana meudalée, na 5 menit treuk, terus seumangat, atau ka keuh uroe-uroe laén jeuet neutamong, lôn saleuem-saleuem keu ureuëng droeneuh, sekalian tabaca Al-Fatihah sabe lôn peugah bahwa mandum bansa Aceh beumeusaboh, hana keucuali. Dalam revolusi yang jelas konsep untuk talanjutkan perjuangan. Nyoe tameudoa, mandum hon-hon nyang na di luwa nyoe, bék sampai ureuëng droeneuh akan dicatat lam sejarah hitam ketika ureuëng droe hana neuserukan saban-saban. Inoe jeuet neupeuék nan droe maséng-maséng, tapi ketika hana aksi, hana sapeue-sapeue nyang membuat bansa nyoe uroe nyoe teungoh grah, teungoh peureulée na ureuëng gusuk ulée, teungoh peureulée ureuëng peuteunang. Ha, dengan hadir ureuëng droeneuh meusaboh inan luwa, ha, nyoe bansa teuh ka teunang bacut. Ha, walaupun gohlom ék tapeugöt aksi. Nyoe keuinginan bansa Aceh. Apabila ureuëng droe hana peunuhi keuinginan bansa Aceh, nyan bak saboh uroe saban cut. Ha, dan akan tapeugöt poin bak rekomendasi nyan. Bak, peue kheun, piagam nyan na poin nyan. Nyoe ka lahé, hana tuho plueng teuh, hanjeuet neuwoe lé keunoe. Ha, hanjeuet neuwoe lé. Ha, hanjeuet neuwoe lé keunoe. Nyoe beuhati-hati that. Meunyoe hana segera, nyoe kon meuwayang-wayang. Kon meu'en-meu'en nyoe. Apabila lôn hana lé, maka konsep revolusi nyoe jeuet neucok lé uroe akan lôn jok keu ureuëng nyang jeuet neupeuluah konsep revolusi nyoe. Jadi hana peue kuatir, lôn maté, lôn bak saboh uroe kiban cara ka dikeuneuk peugöt, nyang nyoe beukalahi, peue kheun, piagam revolusi. Karena lam nyang lôn peugah bunoe, penyitaan harta kembali bak perjuangan, di nyang ureuëng-ureuëng di luwa nyang hana peduli, nyan jeuet sita kekayaan-kekayaan nyang dicok dari suaka politik. Nyan teuh na poin nyoe. Nyoe bah beubék teunang nyoe mandum. Karena awaknyan hana dipeuteunang bansa Aceh. Hana peue ragu-ragu. Semoga peue? Beuna efek jera. Apabila bergerak lom perjuangan-perjuangan lom laén lom lagée awai lom gohlom mereka, bék sampai dijeuet pelaku lom lagée nyoe. Bék mangat-mangat ijak suaka politik nyang meuseunang-seunang, jak peugöt-peugöt rumoh raya-raya inan, jak bloe sawit, jak bloe keubun nyoe, jak bloe keubun jih, ha? Sebenarnya keu perjuangan hana pikir lé. Nyoe akan tapeugöt syedara-syedara di poin-poin nyan tu. Tapi hana mandum. Maka nyang na nanti jelas. Nyang hana jelas. Istilahnya nyang peubuet deuh takalon, nyang hana peubuet pih deuh kalon hana buet. Hana kapai deuh, kapai poh sikureueng. Ha. Jadi kru seumangat Teungku Nazruddin, dan mari kita baca Al-Fatihah beumeusaboh bansa di luwa dan dalam, beutamong lam revolusi. Mandum mahasiswa beumeusaboh, teuntra agam, teuntra inong beumeusaboh, para teuntra peue kheun, ureuëng-ureuëng di Libya, peue kheun Tripoli beumeusaboh, mualimin beumeusaboh, teungku-teungku dayah beumeusaboh, teuntra agam, teuntra inong beumeusaboh dalam revolusi. Dan mandum anggota-anggota tetap mandum dari rumoh di SRA nyoe, lôn sampaikan di SRA adalah rumoh geutanyoe mandum. Kon rumoh anggota sidroe dua droe, rumoh bansa Aceh. Nyang kheun DCRA, Duta Sentra Revolusi Rakyat nyoe ka tapeugöt konsep dan ka tapeugöt buku. Jadi bék kuatir, nyoe ka tapeugöt buku panduan kheun. Kon lagée buku teubai-teubai that. Hana, teuh tabuka panduan bacut, Cit lôn baca ilée buku nyang akan tapeugöt. Lheueh beuklam ka lheueh lôn peugah cit, ka lheueh sang. Di syirah ka tajelaskan di pendahuluan, bab mukadimah ka tasampaikan bacut lé bab sa kampanye revolusi. Kampanye luwah bacut tapeugah peue-peue nyang alasan membuat kampanye revolusi dan ho tujuan kampanye, berarti tatamong ideologi Aceh Merdeka dan gerakan rakyat jih. Nyan di dalam paduan jih. Nyang kemudian, keulhée, bab keulhée, tapeugöt sinoe, peue kheun, pembentukan Dewan Revolusi. Pembentukan Dewan Revolusi, bunoe ka lôn peugah melahirkan musyawarah. Dan kemudian dari pembentukan nyoe lahé bab keulhée, geukheun melahirkan piagam revolusi. Peue makna piagam? Nyang ka tatuléh cit mandum. Apabila lôn hana lé singoh, nyoe jeuet neuteruskan dan jeuet neupeurbaiki nyang leubeh göt lom bak saboh uroe. Nyoe karena ancaman luar biasa. Tapi bagi lôn, lôn seurah bak Allah, maka lôn peugah bunoe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyoe tameudoa bak Allah. Lheueh nyan tabaca Ya Azim, Ya Muazzim, Ya Hayyu, Ya Qayyum, dan le nyang jeuet tabaca zikir-zikir, semoga beuna perlindungan Allah. Apapun risiko ka jeuet tacok geutanyoe, karena demi kebenaran nyang tapeugah nyoe. Jadi meunan kheueh ureuëng-ureuëng droeneuh, jinoe hana tapeusumpah lé keu ureuëng-ureuëng droeneuh. Jeuet lôn nyang meusumpah sidroe. Ureuëng droe hana payah meusumpah singoh. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka na lam piagam revolusi. Nyoe na ikrar tu, na ikrar. Jadi lagée nyan mantong, watée ka seb lah. Singoh hana meudaleh nyoe, leubeh-leubeh bacut hana meudaleh. Tapi nyang jeuet ka jeulaih that, dan kemudian bab keupeuet, lôn peugah cit lom. Bab keulhée piagam revolusi, kemudian melahirkan rekomendasi revolusi. Nyan dari piagam nyan kheun ka jeuet keu saboh rekomendasi piagam nyan. Piagam dari revolusi, rekomendasi dari piagam revolusi. Lheueh nyan piagam revolusi melahirkan legitimasi revolusi karena kekuatan hukum, ya, legitimasi kekuatan hukum. Baru kemudian, nyan panyang jih tabila alasan-alasan jih sampai beuna sumpah baiat atawa ilôn tapeugöt inan mandum. Mandum tapeugöt bak buku. Jadi ureuëng droe tinggai peugöt lam piagam tu, tulis lam piagam. Apabila bak saboh uroe lôn hana, gohlom tercapai dari tujuan geutanyoe nyoe. Lheueh nyan bak peue kheun, bak peue kheun, bak bab peuet, bak bab keupeuet nyoe penutup. Sinan penutup jih pembentukan Dewan Kemerdekaan. Ha, nyoe kemudian dari rekomendasi lagée legitimasi nyan akan terproses sampai ke bab keupeuet pembentukan Dewan Kemerdekaan Aceh. Nyan di sinan geutanyoe ketika nyan ka meuhase revolusi, basi melahirkan poin, bab keupeuet nyoe. Baru bab keupeuet nyoe ban ka na kemerdekaan, nyoe akan terbentuk lom geukheun sistem negara lagée wali peugöt. Ha, jadi geutanyoe meunan merdeka, meunan ka na presiden negara, ka na wali negara, ka leungkap beutôi, teususun leungkap mandum. Jadi ureuëng droeneuh bék neukira nyoe meu'en ceulet-ceulet, kon. Dengan konsep Teungku Abdullah. Jadi bék ragu-ragu. Nyoe akan lôn jok mandum keu ureuëng droeneuh lewat PDF, watée nyoe ka sempurna lôn peugöt dan ka lheueh lôn peugöt. Tinggai taroe, peue kheun, ta-eu, tabaca lé, tapeurbaiki, tapeurbaiki meuulang-ulang. Kadang-kadang na peureulée tatamah, na peureulée tapeukureueng. Kadang hana peureulée teubai-teubai that buku jih. Hana lé lagée jameun. Buka lé sejarah, sejarah Belanda, sejarah Portugis. Nyan ilée buka nyan. Nyang penting merdeka. Hana mungkin laén. Merdeka. Singoh baru tapeugöt sejarah watée negara ka na. Ha, lagée nyan mantong. Nah, dan mari geutanyoe pun baca Al-Fatihah keu para syuhada, al-syahid, dan keu mandum hana lôn sebut satu persatu lé, lôn jamak, baik nyang Teungku Abdullah Syafi'i bersama keluarga. Cuba bayangkan, neubayangkan, nyoe lôn bayang seudeh that lom. Neubayangkan ureuëng droeneuh kiban keukeureubeuen droe mandum. Até ka teuingat meurib-rib ie mata. Beuh, jadi na aneuk-aneuk lôn nyoe ka seb hinoe lé mantong, dan kepada peue kheun, tentara-tentara nyang taturi hana taturi, dan panglima wilayah nyang ka syahid mandum neujamak, hana lôn sebut lé satu persatu karena tiep malam na lôn sebut. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Sabe bak ujong, lôn sebagai manusia biasa. Langkah, rezeki, pertemuan, maut. Jadi geutanyoe nyoe, kullu nafsin za'iqatil maut. Banmandum akan tawoe. Akan tawoe, cepat dan lambat jih akan tawoe. Jadi ketika lôn na salah ngon ureuëng droeneuh nyang merasa, karena lôn manusia biasa, hana luput dari kesalahan, tetap sabe-sabe di ujong nyoe lôn lakée meu'ah. Sabe-sabe lôn lakée meu'ah. Karena geutanyoe nyoe akan tawoe mandum, baik tuha maupun muda. Teuntée nyang tuha secara hakikat leubeh cepat. Nyang muda teuntée hana teuntée. Jadi mandum merasa akan tawoe. Jadi kemudian meunan cit ureuëng-ureuëng droe nyang hana pri-pri mantong neuba fitnah, neukheun keu lôn, neuteunak lôn, neuhina lôn, tapi lôn sabe lôn jaweueb, lôn peumeu'ah ureuëng droe sabe. Sabe-sabe lôn peumeu'ah. Nyoe beujeuet sebagai contoh, geutanyoe nyoe beusantun, meuadat, beumeuadab. Karena keusalahan nyang peurayeuk kon bak ureuëng droe. Na keusalahan bak Muzakir Manaf, bak Malik Mahmud, nyan kheueh ureuëng uroe nyoe nyang jeuet keu pahlawan Indonesia. Ternyata dikurban bansa meupeuribée, awaknyan jicok jeuet keu pahlawan Indonesia. Nyan kheueh bak awaknyan nyang peureulée tatanggung jaweueb, nyan kheueh awaknyan nyang dosa paleng rayeuk. Ureuëng droe hana dosa. Le that dikhianati, le that ipoh bansa seulama nyoe. Awaknyan dosa paleng rayeuk. Lagée nyan mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.